man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Ngataken bujur kita tetap man Tuhan, i bas minggu enda iatankenNa denga man banta kerina lako ikut kita muat bagin i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas kelengNdu Tuhan, ras lias ateNdu. Seh maka kesempaten si banci denga ialoken kami jadi sada pergegeh penyemangat i bas kegeluhen kami, guna ikut kami muat bagin merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Ajari kami, Tuhan, rikutken uga Kam mpetangkas KataNdu e man kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Ulangen pasal 11, iogeken kami ayat 8 seh ku bas ayat 12. Bagenda katana, "Ikutkenlah kerina undang-undang si enggo Kubereken man bandu wari enda, gelah ngasup kam ngepari lau e, ngiani taneh si nandangi ibengketindu. Janah cawir metua kam i bas negeri si mehumur e, melala asilna e, si ipadanken Tuhan maka iberekenNa man nini-ninindu ras man sinursurndu. Taneh si nandangi iinganindu e la seri ras taneh Mesir inganndu nggeluh mbarenda. I Mesir adi atendu merdang terpaksa kam latih erdahin pepaler lau ku juma e. Tapi adi taneh si nandangi iianindu e, e me taneh deleng-deleng ras berneh-berneh, taneh si usur kena udan. Tuhan Dibatandu si pekena-kena taneh e ras njagaisa gedang-gedang tahun." Cibarendam pengogen i bas PA Mamre minggu enda, janah sebagai tema emkapen, "Ikutkenlah kerina undang-undang Tuhan." Mejuah-juah man bandu kerina Mamre, salam sehat, tetap semangat nggeluh i bas pimpinen Tuhan si nemani kam kerina Mamre-Mamre GBKP si tetap iberkati Tuhan, pendahin jabundu ras kerina kegeluhenndu. I bas wari Minggu enda, i bas kita memaknai Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, piga-piga penungkunen si ibahan kami, si banci enda menuntun kita erpalasken renungen PA Mamre enda. Si pemena, adi ngerana kita soal undang-undang Tuhan, tentu sada penungkunen si banci sijawab i bas kita ngerenungken kata enda, emkapen, engkai maka kerina undang-undang Tuhan harus siikutken? Tentu adi lit penungkunen si bagenda rupana, gampang kal kita njawabsa. Dan mungkin secara umum kalak banci ngatakensa, undang-undang Tuhan e harus iikutken i bas kegeluhenta, erkiteken enda me sada bukti kita ncidahken kekelengenta man Tuhan. Erkiteken enda me sada bukti kita ngergaken kai si ialoken kita i bas Tuhan nari i bas kegeluhenta. Ras pe banci ka enda situriken bahwa alu kita ngikutken undang-undang Tuhan berarti kegeluhenta termotivasi untuk menunjukkan kasih setia, bahkan kinitutusenta nggeluh i adep-adepen Tuhan. Ras si debanna, mungkin banci ka sikataken undang-undang e mbabai kiniraturen nggeluh. Tapi lebih spesifik ia, engkai maka kerina undang-undang Tuhan siikutken i bas kegeluhenta? Mari kita belajar daripada pesan teks si menjadi nats renungen i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Undang-undang Tuhan Dibata e gunana siikutken sada lebe, emkapen erpalasken Kata Dibata enda i bas ayat 8, enda tentuna sebagai hal si mbereken kengasupen man banta guna ndalani kegeluhen enda. Kita butuh gegeh. Adi la kita lit kengasupenta ndalani kegeluhen enda, enda labo lit gunana kita nggeluh bas doni enda. Tapi i bas kita patuh nandangi undang-undang Tuhan e, bagi i bas ayat 8 ikataken man bangsa Israel ketika bangsa ini dipimpin oleh Tuhan ndarat i bas taneh perbudaken Mesir nari, guna sampai kepada taneh perjanjian e, ibereken kengasupen guna ngepari lau e. Enda sada tantangen si harus idalani bangsa enda, menjalani satu hal yang tidak mungkin bisa mereka lalui, e maka ibereken Tuhan kengasupen. Berarti arah kata enda ibabai kita, kengasupen dalani kegeluhen enda sebagai penuntun si ibereken Tuhan i bas patuhna ngikutken undang-undang e. Enda ayat 8. Janah selanjutna i bas ayat 8 enda, la terjeng enda kengasupen gegeh ngenca ibereken Tuhan, tapi iberekenNa pengertin. Pengertin sangat penting kal i bas kegeluhenta. Bage pe nandangi bangsa Israel, ketika mereka memahami guga enda banci ia seh ku bas taneh perpadanen e, enda i bas ia ndalani kegeluhen e pe, ndalani proses dalam pimpinen Tuhan e pe butuh pemahaman yang jelas. Enda pentingna ngikutken undang-undang Tuhan e. Selain sebagai penuntun, selain sebagai hal si mbereken pengertin man banta, seh makana seh ku tujun kegeluhenta kerinana, kita butuh hikmat pengertin si ibereken Dibata. Selain asa si e, lit gegehta, lit pengertinta, berarti enda memberi makna bagaimana kita bisa menikmati hidup. Umur si gedang, pemahaman cara Tuhan memberikan uga bedana ketika bangsa enda nggeluh i bas taneh perbudaken Mesir, ras uga ka ketika bangsa enda i bas pembebasen si enggo ibereken Tuhan, lit tuntunen Tuhan, penyertaan Tuhan, pemulihan Tuhan i bas kegeluhen bangsa enda. Enda me si mbereken umur si gedang e, enda me si erbahanca bangsa enda bisa menikmati cara Tuhan memimpin kegeluhenna kerinana. Bage ka pe si idah i jenda, selain i bas ayat 9 enda ibereken pemahaman menikmati hidup diberkati Tuhan, si idah pe tole i jenda, lit pemeteh ibereken Dibata, lit penggejapen si ibereken Dibata, bahwa segala usaha pendahin ras si ipasu-pasu Tuhan e i bas kerina kegeluhen bangsa enda, mereka mengerti dan memahami cara Tuhan memberikan itu kepada kehidupannya. Jadi enda me pentingna kerina undang-undang Tuhan e harus iikutken, erpalasken kata enda. Jadi adi bage pentingna undang-undang Tuhan e guna banci iikutken kerina, la banci sepenggal-sepenggal, tentuna sada pemahaman si iingatken kembali man banta i bas PA Mamre enda, emkapen, kai kin deba undang-undang Tuhan e? Ula kari ngerana kita soal undang-undang Tuhan, tapi undang-undang yang mana yang harus kita ikutkan? Adi sioge i bas kitab Ulangen pasal 6, tentuna lit undang-undang si menjadi pematang, si harus siikutken i jenda. Ikatakenna i jenda emkapen i bas ayat 2. Kidekah geluhndu harus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu. Uga kita erkemalangen man Tuhan Dibata, enda salah sada bentuk wujud undang-undang Tuhan harus siikutken. Emkapen uga kita ncidahken kekelengenta. Selaku kalak si enggo ndatken kekelengen i bas Tuhan, harus ka kita enda nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Erkemalangen man Tuhan berarti segala sisi kehidupan kita, pekerjaan kita, hidup kita, masa depan kita, hari ini dan sampai seterusna kita nggeluh, tetap Dibata e jadi persukuten si utama dan yang pertama. Ia si ngaturken kegeluhenta, Ia si mbere petunjuk man banta, si harus siikutken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Uga kita erkemalangen man Dibata, kelengi Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Itu adalah salah satu bentuk si ibabai kita arah Kitab Ulangen pasal 6, khususna i bas ayat 5 enda. Berarti i bas kita memahami kai kin deba undang-undang Dibata e, Pasal 6 enda enggo melala mbereken gambaren undang-undang Tuhan itu apa dan bagaimana kita hidup dalam undang-undang Tuhan si menjadi petunjuk kompas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Enda si peduaken. Janah poin si peteluken, adi enggo sieteh undang-undang Tuhan e, uga cara ndalanken i bas kita patuh ngikutken undang-undang Tuhan. Ini penting sekali bagi kita. Carana i jenda emkapen adi sioge Ulangen 6 ayat 6, ula pernah lupaken undang-undang kegeluhen, undang-undang Dibata e i bas kegeluhenndu. E ikataken i bas kitab Ulangen 6 ayat 6. Jadi uga kita makeken i bas sikap kegeluhenta, undang-undang Dibata e harus tetap siinget, sipakeken, gelah ula kita pernah lupa akan undang-undang yang sudah Tuhan ajarkan kepada kita. E makana, uga ka carana ndalanken undang-undang Tuhan e, selain tidak melupakannya siterapken i bas kegeluhenta si tep-tep wari, e makana ajarken man si nursurta. Sipersingeti rusur, gelah banci si nursurta e pe anak kemputa kerinana, dia mengerti akan penyertaan Tuhan si enggo sialoken, ras pe enda igejapken anak-anakta e pe bahwa kegeluhenna harus tetap ia ngikutken perentah Dibata i bas segedang-gedang kegeluhenna. Seh maka undang-undang Dibata e enggo jadi sikap kegeluhen kalak si tek, jadi orat kegeluhenta kerinana. Bage pe i bas ayat 13 ikatakenna i jenda. La banci lang i bas kita ndalanken undang-undang Tuhan e, bisa kita wujudkan dengan ndahiken dahin Tuhan alu bulat ukur. Ndalanken undang-undang Tuhan e i bas kegeluhenta kekelengen kami kerina. Dengan cara apa bisa kita wujudkan adi sinen erpalasken kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda? Emkapen menyangkut ku bas semangat kita hidup, uga kita memiliki filosofi kerja ras menjaga lingkungan sebagai kalak Karo, enda penting sekali man banta kerinana. Kita kalak Karo enda pe ngergaken ras ngikutken ndalanken undang-undang Dibata e, i bas kita njagai kai si enggo ijadiken Dibata e sebagai bentuk uga kita engkelengi si enggo jadikenna man banta. I bas budaya Karonta melala kal kita banci berefleksi, i bas kita ngergaken undang-undang Dibata, kai si ijadiken Dibata arah karyana, enda kerina banci sipakeken. Uga enda kita sebagai kalak Karo, makeken kerina kai si ijadiken Dibata e menjadi sada tradisi ras berbagai cara banci kita ndalanken undang-undang Tuhan. Berbagai refleksi bisa kita lakukan tandana kita ngergaken karya Tuhan e i bas kerina si ijadikenna i bas doni enda bagi kita kalak Karo. Uga kita kalak Karo makeken kerina si ijadiken Dibata, uga kita makeken tualah, beras, lau, ras si debanna i bas budaya kalak Karo si ngergaken karya Tuhan itu. Enda mungkin terdauhen banci enda siorati i bas PA Mamre. E maka si terakhir emkapen bagin si peempatken. Kai ulihna adi siikutken undang-undang Tuhan? Ini penting. Ulihna sialoken kita emkapen i bas ayat 12 jelas sekali dikataken bahwa i bas kita ngikutken undang-undang Tuhan e, kita bisa merasakan bagaimana penyertaan Tuhan i bas ia mpekena-kena kerina kegeluhenta, usahanta, pendahinta, ras kerina kegeluhenta. Lit cara Dibata mpekena-kena kita. Memahami cara Tuhan bekerja atas hidup kita, ini tidak gampang. Erkiteken kita terkadang terlena dengan situasi kehidupan. Tapi i bas kita ngikutken undang-undang Tuhan, ras pe sieteh uga cara ngikutken undang-undang Tuhan e, ras sieteh kai kin undang-undang Tuhan e, tentu sieteh ulihna man banta. Kita berhikmat di dalam Tuhan, dalam memaknai dan memahami karya yang Dia berikan atas hidup dan pekerjaan kita. Enda me sada hal si maba kemalemen ate man banta. E maka i bas ayat 14 pe i bas pasal 11 enda, jelas kal ikatakenna, kita bisa menikmati ulih daripada peran serta Dibata i bas karyana nandangi kegeluhenta. Bagaimana ketika kita bisa menikmati apa yang diberikan oleh Tuhan? La kin kak ndu malem kal nge ateta e? Ula kita sempat kehilangan makna untuk bisa menikmati cara Tuhan bekerja atas kehidupan kita. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami man banta. Si pertama, rikutken pengangkanndu, engkai maka Tuhan mereken undang-undangNa man banta? Pengangkanta erpalasken kata enda emkapen mbabai kita mengerti lebih dalam lagi bagaimana secara sistematis, secara ratur pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhenta, gelah kita pe kerina lit aturen-aturen nggeluh si harus ikutken kita, peraturan Tuhan e menjamin kebahagiaan ras dame sejahtera pasti aloken kita. E maka perlu kita ibereken undang-undang Tuhan, gelahna pemeliharaan Tuhan e jadi sada pemahaman yang pas untuk kita pahami dan jalankan. Si peduaken, kepatuhen Mamre nandangi undang-undang Tuhan, selket kal kawitenna ras kengasupen lako ndalani kerina perdalanen kegeluhen bas njagai sekelewetta. Uga nge pengangkanndu kerna kata enda? I bas kita ndalanken undang-undang Dibata, berarti lit jiwa-jiwa peduli, menghargai, dan mengasihi i bas dirinta. Jadi kawitenna enda ku bas perdalanen kegeluhenta i bas njagai sekelewetta sangat erat kaitanna. Kai kin si lit i bas sekelewetta kerina e? Si lit i bas sekelewetta ini tidak lepas daripada karya Tuhan menjadikan apa yang kita lihat dan nikmati. Berarti ketika kita enda patuh ndalanken undang-undang Tuhan, berarti lit kengasupenta enda guna menghargai karya ciptaan Tuhan si lit i bas sekelewetta e, menghargai apa yang kita miliki dan apa yang ada di sekitar kita. I bas kita lit ngergaken, i bas kita lit engkelengi, berarti enda respon si ibereken kita terhadap uga kita engkelengi daripada perbuatan Tuhan atas kehidupan kita. Jadi tentuna penungkunen nomor 2 enda, sada ras si debanna mungkin beda pendapat ras penggejapen. Tapi kai pe si menjadi jawaban dan penggejapen kita kerina, enda menuntun kita untuk tetap ngikutken ras pe tetap berjalan dalam koridor pimpinan Tuhan, ras mengingatkan kita karya Tuhan atas kehidupan kita, si la pernah ilupaken kita sepanjang perjalanan kehidupan kita i bas doni enda. Enda me si banci bereken kami i bas PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina Mamre, Tuhan Dibata si masu-masu. Ertoto kita. Bujur i bas keleng ras lias atendu, Tuhan. Sampati kami ngertiken ras makeken katandu enda, gelah ngasup kami makekenca. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.